är under attack. This is all about family. Hallå, vem är ni går kom vart ni går där? I'm a different person now. You don't believe none of that shit. Please, Mama. What is that? Symbiosis between scary and psychologic fear. But with a few curses. Oh. Detta är ett krig. Thank you.